Assalamu alaikum, acá gorí onora beggín bála asó. Toi añí yó bála accílam, yá yó bála así. Toi añí bicí sorry, añí zettí niki kolejor mazé accílam, toi añí sinta goijjílam de ki añí kolejor mazé thaim fai de héndilla góror mazé zailé híyattu aró bicí thaim faiyum. Mani añár uggúa acá ariya. Toi zettí niki añáttu graduation óiye, mani bui faiyí, hétukkunor mazé góror mazé mani career olla buli óre appointment ói giyói. Toi zettí niki career or mazé dil mon di ham goijjí, tar baade fúañti fúañti kessú graphic design, video editing no cíki. Toi saidde thaim loi óre horai no fari. Toi kessú translation or ham accíl, Rohingya translation or babote ham goijjílam de etolla buli óre. Toi ehón saidde añí ekkán uore fót faiyí, toi añí montor añí channel ore active gorí rakkílam, foila sátor mazé accíl de Rohingya English Learning General Knowledge. Toi bicí lamba title. Toi zettí niki añí kessú technology r babote zani aiccí, hétukkunor mazé añí channel or nam diyí de BJ Creative Solution. Toi ibár mazé hár kessú video dhailum de asé muntu. Toi onorattu zodi graphic design or babote cíkito mone hoór, toi video editing or babote cíkito mone hoór, añár loi contact gorí faribá. Toi añáre contact number zodi faito mone hoilé comment gorí faribá, añí comment or mazé dim. Ar toi ziín niki graphic design buli hoó, iín kessú duniyar mazé bicí hás, mani zorurot de añí dekkí, hísafe añí feel híbar mazé mon dilam. Toi yá kessú gorí, toi añí buzít fari, añí zodi ehón onorare graphic design cíkailé, bout kessú onorattu thiañ furaibo de asé hondilla. Ar iín zenen zenen mani laptop or mazé, computer mazé gorí no fare, bicí bála laptop edde computer lage. Toi añí, añáttu age gura laptop accíl. Toi zettí niki añí software híin estemal goittám, añár laptop bicí gorom ói zaito. Toi hétukkunor mazé sailam de añí ham goijjílam de héndilla level uggúa computer kina forer. Toi sailam de bicí heavy mikká computer uggúa kiní. Toi híbar mazé Allah dile bicí bála gorí óre añí graphic design edde video editing gorí farir. Toi añí software bout estemal gorí, taite 15 ar uore estemal gorí de asé, 15 software uore estemal gorí de asé. Toi software híin nam no hoiyum, video lamba ói zaibo. Toi onorattu zodi cíkito mone hoilé comment gorí ai faribá. Toi aijja añára kessú idioms, mani Rohingyar mazé idioms saiyum. Toi idioms hoóde híin bicí zoruri añárar daily use or mazé. Daily use mani añára fottí din hotá estemal gorí de híinor mazé bicí zoruri híin. Endilla no de ki bana idioms Rohingyar mazé asé de, endilla no, fottí gán language or mazé idiom asé. Toi idiom mazé bura hotá ói gele, tar baade endilla aifor hotá ói gele, tar baade gom hotá ói gele. Toi añárar zibonor mazé zodi, dóro tuñí English hotá hoór, English or mazé kessú idiom, idiom zodi buzí no faro hoilé uggúa maincé idiom loi hotá, e zobanar mazé bicí idiom loi hotá hoó manúic. Toi híin buzí no faillé añárar English keén óibo? Añí zodi buzí no fari hoilé añí uggúa English no zani de héndilla sabut óibo. Toi etolla buli óre añára kessú idiom age añára Rohingya hotáttu hondilla gorí use goré de. Toi añára Rohingyar mazé hondilla hondilla gorí estemal goríbo. Toi añára Rohingyar mazé honnín idiom añára híin saiyum. Ar bicí funny mikká, toi onora añí asíle tasíle mind no goríba, kiyólla hoilé añára zeéñtte niki translate goijjílam héeñtte mani translate goríbar cómot mazé kessú idiom estemal gorá foré. Toi zeéñtte niki idiom iín estemal gorí héeñtte añára team team añcítam. Toi saiyó onora añcí, onora añcó, añcíle honó problem nái, añí to no fúnir onora añcíle. Montor añí añcíle tuáñra fúnor, mind no goijjó. Ok, añára diyán mani loi zaiyum. Ekkán óilde literal translation, Arekkán óilde natural. Natural translation mani óilde ki hoór né? Buzé de héndilla gorí hoón. Literal translation or mazé héen gorí nobuzé, mani, mani sára hondilla buli hoilé, tuñí mani hotá hodún translate goródde héçe, phrase uggúa translate goródde héçe, héçe zendilla hoiyé héndilla ya, word by word. Mani, ziín niki hotá loi hotá, hotá hotá ki goijjó de, translate goijjó de. Montor héçe grammatically nogolo, grammar nogolo. Tar baade word hodún hotár mazé zodi grammar zodi nogolar hoilé híin nobuzé. Toi zendilla niki original text or mazé asé, héndilla tuñí word by word tuñí ki goijjó, tuáñr language or mazé translate goijjó. Toi hotá híin héngorí buzá nozá ar maniyó no uçé. Toi híbare hoóde literal translation, zibá niki natural translation asé, híba mani tuáñr original text or mazé zendilla asé, héndilla tuñí ki goijjó, tuáñr báca loiyóre kuare grammatically tuñí ki goijjó, híinor translate goijjó, zene ar zone buzé fán. Híbare hoóde ki natural translation. Toi yián añára saiyum, yiánore dikkéri, yián ekká tok. Toi ehón añára sai, ehón añára literal translation saiyum de óine. Toi añára ki saidde? Idioms, Rohingyar mazé idioms saidde. Bol foredde no, abar sare bol fore bol. Idioms in Rohingya. Sorry, añí typing or mazé beci salu, beci añáttu aste aste typing goille ekkán anisi lage. Añí añáttu hára fast typing gora fore. Zeéñtte niki hára typing gori héeñtte añár keyboard kodor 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 kodor. Toi hédukkunor mazé onorattú disturb laibo, I'm sorry. Mani añáttu yián gora foribo. Toi híyan sára nogoille de, mani añí, mani héddus fast lekíyore onorare buzai no faijjum. Okay. Idioms in Rohingya. Foila sátor mazé setting ókkol asé, simple. Añáttu héddur professionally gorí goitto yó mone no hoó. Mani, you may think that I'm a lazy person, but what to do? Yes, I'm a lazy person. Mani simple gorí hoito saile, mani héddur lamba cúra ham goitto mone no hoó de riya. Ekkunor mazé gorí, ende añí beci dhoóñr goijjí añár screen, computer screen, añár computer screen asé de 32 inci, 32 inci. Toi añáttu guñça far uggúa mundu boite fán lage. Toi, okay, let's see another this idioms in Rohingya. So first of all, we are going to see this fet fet. Zibá niki añí likíri ibá script ibá Rohingyalish script buli hoó. Toi age dhoilla accíl, aró dhoilla update goijjí hísafe onora buzíte muckil óileyo añí hotá loiyóre dóri faribá, mani añí hondilla hoitó saidde. Fet furer. Tuáñr fet fure né? Yiánore literal translate goille hondilla óibo de hoór né? Añí tuáñre hoidé literal translation. Literal translate goille óibo de, I'm sorry, añí añcir, toi maf gorí diyo. Literal translate goille hondilla óibo de, stomach, sorry, stomach burning. Yián mani óilde fet zoler. Toi yiánore añára zeéñtte natural translation gorí, yiánor mani óilde missing. Missing mani fet furer. Buijjó né? Fet furer. Toi arekkán sai, arekkán óilde baáre za. Baáre za. Yiánor mani literal translate goille, word by word translate goille ki aiyé? Outside, literal translate outside going, mani baáre zair. Toi yiánor mani outside go hoile fariba, going hoile fariba, but I prefer going. Kiyólla hoile tuñí zodi baáre za hoódde yíanor mazé tuñí komain goródde. Aññí zudi hoilé aññí baáre zair. Ya, obviously, mani, onorá endilla hoi faribá, aññí baáre zair. Héndilla mazé hoó foribó ki, I am going, I am going out. Montor híyanor mani yían no. Añára zeéñtte niki natural translation gorí, yíanor mani óilde ki, going to pass the tool. Bor baáre zon, cóñço baáre zon. Hoçé zodi tuñí letting or mazé ágito mudi dóde aimna goijjó. Iín kúlasa gorí hoó foribó, kiyólla hoilé idiom iín héndilla kúlasa gorí hoó foribó idiom. Okay, don't mind, please. Let's see one more. Te yíanor mani ki óilde baáre za, baáre za óilde outside going, going to pass the tool, I mean, a stool. Te zeéñtte niki idiom estemal gorí, idiom iínor mazé bicí hotá asé, bicí mani asé, bicí moza estemal gorí zainle. Toi agor bura buri ókkole ehón idiom sára hotá no hoi fare na. Añára beggín tarattú cíki de idiom. Añára tarattú cíki de, harattú bura buri ókkolottu. E zobanar manúic ókkole mani idiom hom estemal gore. Beggín ki óigiyoi, hondilla mixed language mikká óigiyoi. Kiyólla hoilé añárar original language ehón faito bicí muckil asé. Kiyólla hoilé añára zeéñtte niki ki óigilam boi, bidece bidece óigilam boi, ehón añárar original báca híba tuai no fai. Añárar original báca híba ki óigiyoi, mix mikká óigiyoi, kessú Bangali óigiyoi, kessú Malaysian language loi óigiyoi, kessú Burmese language loi óigiyoi, kessú bout dhoilla Hindi language loi óigiyoi. Te bout dhoilla ki óigiyoi, mix óigiyoi. Te zibá niki original language asé híba añára ehón faito bicí muckil. Toi agor bura buri ókkolor zudi tuáñra zudi lesa dóro óile, tuáñra agor zobanar ki hotá bicí bála term ókkol faiba. Toi aññí ki gorí, bura buri ókkol loi aññí bicí mani boni, bura buri ókkol loi boni de, zeéñtte niki tara hotá hoó, hotá híin ore aññí zudi bicí bála mikká hotá ekkán lof faile, no fúni de hotá híyanore aññí ki gorí, lekí loi. Mobailor mazé note asé, notor mazé lekí loi. Te arekkán sai, matá há. Matá, no capital. Matá há. Matá há hoilé ki? Very funny. Matá há hoilé head, literal translation gorí de. Head eat, matá há. Te yíanor asóli mani óilde, natural mani óilde ki? Natural mani hondilla ye? Natural óilde, dóro, very difficult. Bicí hothín. Buijjó to? Okay, arekkán zai, arekkán aró zaile, guc há. Guc há, guc há, guc há no, guc há. Guc há, guc háre ki hoó? Eat, sorry, bribe, eat. Yíanor mani óilde ki? Taking bribe. Mani guc lo de yíanor ki hoó? Guc há, guc lo, endilla ya. Montoré gucóre há de no. Sai abar há de hon gorí mani híkka tulaiba. Te hotá añára sai, arekkán hotá óilde gal sossoraye. Yíanor mani buzó né onora? Zeéñtte niki tuñí mojlis hána ekkánot zo, bura buri ókkole hotá hoór. Hé dhaiyot mazé tuáñttu hotá huá no foredde yían tuñí hoi feilló. Kiyólla? Tuáñr gal sossorai de tolla, gal sossorai de tolla. Te híyan mani ki huá no foredde yían hoi felon. Híyan mani ki gal sossoron. Te hondilla óibo? GAL, gal, galore gal eriya. Gal. Gal sossora. Sorry, sossoraye, gal sossoraye. Gal sossoraye mani mouth slip. Gal ekkán sossorai fare ni? Literal mani óilde, sorry, Natural mani óilde ki hoór né? Tall, tall word was not to be tall. Tuáñttu hoán hoór de yían hoiyé de yían mani gal sossoraiyé. Toi arekkán sai, bicí hára gorí, video lamba gorí hísafe. Toi muk kúille, muk kúille. Muk kúille mani tuñí no mator, bicí lamba time olla no mator. Mojlis hána ekkán ot giyó, tuáñr fúañijja ókkole beggúne mate, tuñí kessú no hoór. Toi tuñí, tuáñr fúañijja uggúa, ar uggúa hoódde muk kúlo na, tuñí aiccó, tuñí kessú no hoibá né? Héndilla hoódde, héndilla uggúa no hoó, mani muk kúla ar ibáre. Toi ibáre ki hoó? Muk kúille. Muk kúille. Muk kúille. Yíanor mani mouth, mouth open. Toi yíanor zodi literal sai hoilé muk kúille. Muk, tar baade zeéñtte niki natural translate gorí, yíanor mani ki aiyér buli hoilé, break, yíanor mani óilde break the silence. Te, break the silence mani muk kúille de endilla yá. Ar zeéñtte niki tuñí hotá no hoite no hoite adikká hoiyó, yíanore hoóde muk kúille. Toi oke, arekkán sai, mata gorom. Mata gorom, mata gorom. Mata uggúa gorom óile, tuáñr mata zodi bezar gorom óile, tuñí tiki tái faribá né? No. Yíanor mani óilde, yíanor literal translation óilde ki? Head hot. Toi yíanor mani óilde angry. Mani zeéñtte niki añára natural translate gorí. Toi yíanor hoóde ki mata gorom. Mani beci guccá. Toi arekkán sai, arekkán zeéñtte niki añára estemal gorí, onora hoi fare né? Manúic uggúa zodi hoijja faza dile, toi ar uggúa manúic, baáttu manúic, híbar honó tuáñr fúañijja no, tuáñr guccí no, tuáñr afon zon no. Híte ki goijjé, tuáñre mani hoijja faza dode héçe aiyóre, mani híte ki goijjé, híte mani buz de de héndilla ar yá. Toi híte ki goijjé, uitará hoijja de héçe uitará nak golai diye. Toi yián añí expression gorí de héndilla tuáñra beci buzor. Because you have experience. Okay. Yiánor mani ki? Nak. Nak, GOLI, golai diya, nak golai diya. Tar baade yiánore literal translate goille hondilla óibo hoile nose putting. Mani, te yiánor mani óilde ki, minding other people, possessive kaise kare? Okay, keyboard bodola kore diya. Okay. Matter again. Tuáñttu ar zonor hoijjar mazé nak golai don, ar zonor masalar mazé tuñí ki goró, nak golai don. Ite ine yián ekkán óilde idiom. Toi arekkán sai, beci no saiyum, video lamba ói zargói, yián baade English ottu saiyum, English ottu hondilla gorí saibo de. Arekkán nak muk halai faibo. Nak muk hala. Nak muk hala hoile nose, mouth, black. Toi yián ki óiye? Yiánor natural mani óilde very sad. Beci perecan. Toi aijja to nak muk hala re futu, or you can say, oh bhai, or you can say, oh hala, why your nose is black? New English. Okay. We're just kidding. Funny. Mani, fácai gorí de. Añí estemal goijjí, endilla no goijjó. Endilla goille maincé ulda taribo. Okay, arekkán sai, Aisha. Aisha hoile sino né? Aisha Ria. Let me change the keyboard. Okay. Aisha. Bacá. Bacai diya. Aisha bacai diya. Toi yiánor mani ki? Hope flower, floating. Mani, literal mani óilde ki? Disappointing. Acá gorí buzít faijjó. Toi iín kessú idioms, añí onoráre buzái diyí hondilla gorí ore mani estemal goré de añárar daily use or mazé. Toi añára saiyum English ottu aró. Toi ehón saiyí de hondilla gorí ore estemal gorá za iínoré. Te abbar saiyum de ki hondilla gorí ore English hotáttu añára express goijjum. Toi bála táikko, toi lesson ibá onorá dilor mazé raikkó. Añára abbar aiccúm.